Akhirnya sampai juga gua kemari. Udah lama ini gua kemari, ada kali 5 tahun mah. Sampai kangen gua sama Ayang Beb. Bucet dah. Rapet bener sekarang rumah mulu. Dulu mah pohon benda itu, sama pohon capi gede-gede banget. Pohon jamblang tempat gua nangkring. Sekarang rapet bener. Lebaran udah habis. Duit boros. Mau utang lagi sama si Pita. Tagih orang ya. Kayak gue harus ngikut si Uda ini merantau. Assalamualaikum bro. Waalaikumsalam. Apa kabar lu? Baik gua. Lalu udah balik baik. Baru pengen ngikut gua. Habis kontrak gua udah. Kemarin lo gua sebelum berangkat nggak ada. Mana baik lu kemarin? Lah, kemarin-kemarin duit gua masih banyak. Sekarang ya habis, makanya gua pengen ikut lo kerja. Lagu banget lu. Bocah sekarang begitu ya. Punya duit dikit ya. Awang begawe. Pikiran duit habis, baru udah takar teker. Udah kasihnya aja lu kalau ngomong. Lah gua. Gung. Ngomong-ngomong, Ayang Beb gua gimana kabar ya? Nanyain gua apa dia? Nanyain dia kemarin. Iya ah. Iya. Berarti cinta dia sama gua. Orang nanyain utang bukan nanyain lo. What? Well lo. Udah. Gua mau nyamperin Ayang Beb gua. Ada orang ya? Ada dia. No, lagi nyuci piring kalau nggak salah dah. Iya, kangen buat gua dah. Ya, iyalah banyak banget lagunya lagi lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Lah, gua. Gua siapa? Maaf aja bang, maaf. Lah segala maaf. Gua yang Beb. Keluar apa bentar? Siapa orangnya sih itu di luar ya? Siapa orangnya sih jadi gegerawakan baik? Ya, ilah lu lagi. Lu kesini-sini mulu lu. Pita. Makin gua tuh aja nih. Lu ngapa sih lu deket-deketin gua baik? Sonoan ah, corona. Buset, corona udah habis. Jadi marah mulu orang wadon. Abang kan kesini misu sama Neng. Pakai segala misu. Kalau kata gua mah kalau orang sini mah tentang segala ngomong apa baik apa? Emang ngapa sih? Jadi orang sepisan gua nggak dengernya. Untuk marah-marah mulu Neng. Bagian resep gua mah emang begini adanya kita mah. Udah jalan-jalan belum lebaran? Belum. Kita jalan-jalan yuk Neng. Emang lu mau ngajak jalan-jalan gua kemana sih? Paling gek, modelan lu mah udah jauh, dibang Taman Limo. Ya elah, jadi sok tau banget orang wadon. Kemana ge? Udah. Nih, gue bilangin ya nih. Nih dengerin apa nih? Tibang modelan lu mah paling deket-deket sini doang. Mual, lu mah jauh-jauh. Ya elah, Neng. Kalau sama Neng mah, abang mah siap nyenangin. Diajak senangin susah banget. Lebakin rata-rata gua lah, emang begini adanya kita mah. Nih, Neng, kalau jadi bini abang mah nih. Kalau Neng masak, abang nyambel, abang ngulek. Ya elah. Iya. Emang mau laguan apa lu begitu? Emang apa sih, Neng? Ini mana ini kuenya lebaran? Kagak ada, lu nyaba-nyaba ke rumah gua. Udah lebaran lewat sebulan kali mah. Udah kue udah pada tengik. Orang mah air-air tuh sediain. Air no, gua lagi ngejerangin air no. Lu bagian ngomong be lu, gua seblok lu pakai air panas lu. Buset. Judes banget lu mah, Neng, bener dah asli. Lah bagian rata-rata gua, lah emang mentakan ngapa sih lu begitu baik? Jadi bedegik banget. Udah.